Club Junta, building better Africa. Koma zoona zinthu zimasintha. Ndinkangomva kuti anthu ena amasintha ukaapangira zabwino akalemera akakhala pabwino amakhonzadi kusintha. Ndaonera pa Lazarus Chakwera, ndaonera pa chipani cha MCP. Chifukwa ngati kunali anthu omvesa chisoni, ngati kunalinso munthu omvesa chisoni amene ankaoneka ngati akulira pofunafuna udindo, ndiye ndi Lazarus Chakweratu. Ngati kunali chipani chimene chinali chomvesa chisoni, chimene kupanda malemu Saulo Sichilima, kupanda anthu akufuna kwabwino amene wawa udindo sakana ununkha, upresident sakana ulawa, koma lero zoona Chakwera ndi amene ali pasogolo kuyambisa kubweresa tera muno Malawi. Chifukwa tu zimene akupanga Chakwera ndi chimozimozi amayi ako kukubereka ndikumaanyoza, kapena aphunzitsi kukuphunzitsa ndikumazaanyoza. Ngati kunali munthu kapena ngati kuli munthu amene wapindula kwambiri ndi mademo, ndiye ndi Chakwera. Ngati kuli chipani chimene chapindula kwambiri ndi mademo, ndiye ndi cha MCP. Lero tikaona MCP ndi Chakwera akutenga anyamata, kugwirisa ntchito anyamata, ndikumatenga zikwanje kufuna kuti azikha anthu amene akupanga ma demonstrations, amene so yo wadalowera nthawi imeneyo. Chifukwa kupandatu ma demonstration amene iyi sakanakhala president. Lero nkumadabwa kumanena kuti ndiye mweyi. Ndipo inu amene mwayandikana ndi State House, tapitani ku State House komwina mukandiyang'anire kuti komene ali ku State House ndi Chakwera adi Lazarus kapena ndi munthu wina. Kapena mwina ngati ku State House kulibe, tamuyang'aneni mu convoy imo. Kodi akuyenda di mu convoy iyo ndi Chakwera? Ndi chifukwa chane anthu ena amati akafika kumene kuja amasintha. Chifukwa ine sinayembekezere kunena kuti Lazarus Chakwera ndi MCP angakhale pa nambala 1 kuchita organize tera. Ziko linolo ndi ziko la democracy, ndipo anthu ali ndi ufulu opanga demonstrate pa zinthu zimene zikuachita affect. Koma lero mphamvu za achulukira afika size yomuuza Anabelo Ntalimanja kuti lemba kalata, lemba press statement yonena kuti ine ndinasankhidwa ngati wamkulu wa meki ndipo sindingasunthe, ndili pano sindikuchoka. Umangoyimba mmanja kunena kuti ziko dindilovuta. Ndipo ine ndikumva chisoni kwambiri ndi achinyamata athu ambiri kuno ku Malawi. Ndife anthu opusa kwambiri amene timagwirisidwa ntchito ndi anthu andale, amene timakomedwa tikapasidwa ma 5,000 andi tikunena pano ngakhale tayenda ndi zikwanjezero lija, ndipo ndalama zimene tapasidwazo zatha kale. Ndi uchisiri weniweni malama kuti muyang'anire za future yanu, sogolo lanu. Kodi inuyo ana anu ndi ana awo azakhala pati? Chifukwa awa kwawo anapanga, sogolo lawo anapanga, ali ndi ndalama zochuluka, ali ndi nyumba, ali ndi china chilichonse. Koma nzanga iwe ndi ine ulibe china chilichonse kumene ukugona kukhala ukugona kunchesi, kaya ukugona kwa mbwatalika, kaya ndi mu 23, kaya ndi mu 36. Iweyo chimene wapindulapo zilo lija ndikulandirapo chikwanje ndi reflector, komanso ndi kaya ndi 5,000, 10,000, olo atakupa Saulo 100,000 kuti ukamuphere nzako, nde wapindulapo chani? Ndife mtundu omvesa chisoni kwambiri. Andi inu a opposition mukuyenera musegule maso anu, muzifuse mafuso onena kuti kodi izi ngati zikuchitika zisankho zisanafike, kuli bwanji siku la chisankholo, kuli bwanji nthawi ya kampeni, kodi kampeni pamene pailipo palibe, ndipo zisankhozo zizakhala za free and fair, kapena zisankhozo zilipo kapena palibe. Mukalekerera mchitidwe umene uwu omawalekerera anthu awa kuti azipanga zawo zopusa, ndikufuna ndikusimikizireni simuzayenda kupita kwina kulikonse. Andiso mwina kuli bwino kunena kuti tingokambira napo apapa kunena kuti aliyense ziko litiligawane, akumpoto azipanga zawo, apakati azipanga zawo zimene apanga ziro zija, aku Eastern Region azipanga zawo, akumwera azipanga zawo, kuti amene ati achoke chigawo chake kupita china ameneyo akuyenera kuti azikhapidwa monga mmene akupangira MCP. Chifukwa imeja ndi statement yokuuzani kunena kuti kunoko si kwanu, muzikapanga zimenezo kwanuko.
That's what it means. Chifukwa apapa asogoleri mwaonesa kunena kuti inuyo you are not ready kuti zisankho za 2025 zikhale zabata ndi mtendere. Ndipo ndikufuna ndikupembeni inuyo ma president akale kunena kuti mukuyenera muzuke muchite denounce this behavior. Chifukwa mukamamva kunena kuti dera lakuti kapena dziko lakuti kunayamba nkhondo zimayambika chonchi. Kodi tinene pano kunena kuti a Ford anati abwerese anyamata awo, a UDF abwerese anyamata awo wazikwanje, a DPP abwerese anyamata awo wazikwanje, zipani zonse zikabwerese anyamata, inunso mubwerese anyamata anu azikwanje. Zosatira zake ndi chani? Zosatira zake ndi nkhondo, ndipo zosatira zake anthu amwalira ambiri. Izizi ndikukuwuzani izi zikuoneka ngati za majoko, zikuoneka ngati za madrama, paja ife ndi amadrama. Koma ndikukuwuzani siku lina muzandikumbukira. Bola tu inu anzathu munalemera, muli ndi magalimoto, muli ndi ma account kunja, muli ndi nyumba kunja, muzathawa munomo malayi muno pogwiritsa ntchito magalimoto anu kapena kukwera ndege kumene kupita kunja. Koma nanga munthu wakumuzi gogo kalamba ana anthu ena amene alibe china chilichonse, anthu osauka azathawa bwanji? Nkhondo imayamba chonchi. Ndipo ine sinakhulupirire kuti kunena kuti Lazarus Chakwera angamapange zimenezi, chifukwa ngati kunali munthu kapena chipani, the last party to do this ndiye inali MCP. The last person to do whatever happened yesterday ndiye ndi Chakweratu, chifukwa beneficiary wamkulu wa mademo amene wakhala pampando pakana kuzera ku mademo ndiye ndi Chakwera. Ndi munthu omvesa chisoni amene kalekale ankaoneka ngati akulira akufuna udindo, ali ndi ka leather jacket kake ndi malaya yake ya viscose ndi sapato zake za white. Ndipo akati akamapita ku mademo siku limenelo kuti wavala amavala suit yake ya black, shati ya white, tie ya red, ndikumathamanga. Ndikumadabwa kuti kodi inu munthu amene akuthamanga iyi kuposa chinyawi ndi ndani? Lero ndithu mwamera mapiko sopano mwalemera nderero mufuna muzibweresa tera. Kodi ku State House kuku makamaka kumene kujako kuli chani? Kumene kujako silimamvesa kuti munthu amaoneka wabwinobwino monga amene amaonekera Chakwera akubwera kumene kali ka innocent person, kali pe kulankhula kwaje akamalankhula ngati watumidwa ndi angelo. Lero nduyu wasintha chochi zona. You want to be killing your own people amene anakuyika ni pampando. Lero mademu aja sopano aipa. So kairo tili ya polisi, zisiru za polisi zimene sizigwira ntchito yawo so professional. Alimo ena mu polisimo amene they mean well, koma pali anthu ena aja amene amafuna azitamika kumazitenga ngati iwo ndiye anyake aziko limozi ndi andale. Lilipo siku limene muzachite regret, muzayankha mafunso. Ndiye kuliso ame ya asogoleri ofoira kwambiri, chifukwa izi zikuchitikazi akanakhala kuti anali maiko ena. Ame siona chipani, ame imagwira ntchito yawo ma professional, ame imafuna kuteteza ziko. Ikanatuluka ame ndi kuchita control kuti anthu aende, chifukwa ziko linolo whether one likes it or not ndi ziko la democracy. There is no way iniyo muzibweresa tera muno Malawi. Ndipo kupanda chilima iweyo unali ndani? IMCP kupanda chilima malemu munali ndani inuyo? Munali ndani makape inuyo? Lero mwa bandalama mwalemera pakana mafika size yoma challenge anthu amene anakuyika ni pampando. Muli ndi soka lalikulu, muli ndi soka. Ndipo generation ya chinyamata kuno ku Malawi ambiri ndi generation ya anthu asoka amene mukungofuna kuti muzitumidwa ndi andale, amene mukufuna kuti muzigwira ntchito ya tera kumafuna kumapha anzanu chifukwa cha ndalama. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kunja kuno palibepo chamuyaya, china chilichonse imafikapo nthawi imatha. Inuyonso whether you like it or not,
no matter how much you try it, there will be a day imene iniyo muzachite regret, imene iniyo muzachoke pampando. Andiso ndafuna ndikuuzeni ndalama zimene mukuziunjikirazi imafikapo imfa, makobiri amene mukuziunjikirawa imafikapo nthawi mmazawasiya, komanso nyumba zimene mukumangazi mmazazisiya, mahotelo chani maloji amene muli nawo mmazazisiya itabwera imfa. Mulungu siopanga naye masewera, andi mukapitiriza zimene zizi mkwiyo wa Mulungu kubwera pa inuyo, kandi inu a sataniki. Ndipo ndikukhulupirira kuti ziko ili likuyendesedwa ndi sataniki, ndipo pokapo sindikuchoseraso iya chifukwa zikuchitika m'Malawi munomo mwakhalapo wa mapresidenti mbuyomu, koma izi sizinachitikepo. Ndipo ndipemphe inuyo asogoleri akale kuti chonde you need to stand up and denounce this behavior, chifukwa nkhondo ikayamba, nkhondo si mangamuzi. Iyi ni nkhondo tu iyi, ambiri mwina simmadziwa kuti nkhondo ndi chani. Iyi ndi civil war, chifukwa aliyense akangonyinumuka kuti ayambe kukhapa nzake muziwe kuti nkhondo yayamba. Ndipemphe mabungwe, ndipemphe maiko kumene muliko mulowerere kuno ku Malawi. Lazarus Chakwera ndi MCP akufuna ayambise nkhondo muziko la democracy. Ndipo ine ndamva chisoni kuona ena amabungwe ena anyamata ungofuna kumalankhula kuti atazilandira ndalama, ndikumakanena kuti economy ya ziko lino ili bwino, ndikumakanena kuti Anabel Ntalimanja sayenera kuchosedwa pampando, zinthu zikuyenda bwino ku electoral commission, zisankho sizili bwino, zindondomeko ya zisankho si kuyenda bwino, ndipo Amalawi akufuna azavotere munthu amene wakumufuna, not in a botched manner the way you are doing. It is very, very unfortunate kuti ngakhale anthu athu opemphera akhala asankha kukhala chete, apaki asankha kukhala chete, koma siku lina sinje wati nkanena udathirira musizi. Izi mukupanga zimukuona ngati ndi udolo, koma siku lina muzalira m'Malawi muno mutayambika nkhondo. Ndipo munthu amene ankaoneka ngati akufuna aliteteze ziko linolo, aliwombole ziko linolo, munthu amene amamveka ndi nkhani zopemphera, lero liwasanduka saizi imeneyi. Ndiye kunali bwino kumasankha zigawenga sotu, mwina zili ni mitima yabwino, zigawenga zimene zimatchuka ndi milandu yoopsa, mwina sonda amene akanapulumusa ziko lino. But it is very, very disappointing to learn and see kunena kuti munthu amene tinkamuyembekezera kuti amene yo ndi savior ndi amene akufuna kubweresa munotera. Inuyo mwayiwalira, inuyo mwayiwalira kuti nthawi ina akeso ana DPP ankapanga zimenezi. Ndipo izi ndiye tinene ndi chilungamo chake kunena kuti mbewu iyi mukuzalayi, mwakhala mukuzala mbewu iyi azipani zosiyana-siyana. Mbewu iyi sinayambe lero, mbewu iyi zakulizani mawa. Ndipo anthu amene anavutika nthawi imene yoyo amene sanayenere kubwereza zimenezi ndi wina mwa iwo amene anakumana nazo ndi Moses Kunkuyu. Ndipo Abire Mayaya akafuna kuphedwa pa Komesa, ndipo ena ife tidawapulumusa Abire Mayaya. Anyamata makadeti anafikapo saizi yomavala uniform ya polisi, monga mmene akupangira panopa apolisi ena si apolisi ndi anyamata a MCP. Lero mwatenga mfuti kuwapasa anyamata kuti aziombera anzawo. Mwayiona mbewu ija sopano, mbewu iyi ndi imene tizayambise nkhondo kuno ku Malawi. This should be a learning point. Ndikukuuzani izizi mwina mukoza kunditenga ine ngati pajandine wa madrama, koma ndikungokuuzani chilungamo kunena kuti izitu izi zoyenda ndizi kwanjezi sizinayambe lero. Ine pajandimangoswa kuswa kuyima pa chilungamo, ziko ilili mukulitengera ku nkhondo. Nthawi imene ijanso ankachita kuvala ma uniform anzathu a DPP kumapita pansewu kumathamangisa anthu, nawonso mwaona anzanu apitaso akaitola mbewu yomwe ija, chifukwa anyamata aketu ndi omwewo amangoti boma likasintha amachoka uku ndikupita mbali inayi. Ndelero ndi awo achita master kunyamula zikwanje, kuvala ma reflector, atalandira ma 5,000 yawo. Ziko lomvesa chisoni,
ziko lomvesa chisoni ngati mabungwe maiko salowerera kuno ku Malawi siku lina anthu azayenda wa uyo andisinayembekezere kuti president Chakwera amene ali beneficiary wa mademo angamalese anthu. So kairo tili ni mabungwe amene amaoneka ngati ni mabungwe koma onse ni makape okhaokha zisiru za anthu amabungwe amene akuchita back mediocrity atalandira billions. Siku lina muzasanza komanso siku lina muzayankha. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.